Oras manihita sa luhut na, para di maruhan ang pikirata, lato mangihon hatani di pata, martangyang mahita. Asiniruhan nito hatta Jesus Kristus ma, lato to mangaramuti hamon sa luhut na, lato mangihon hatana di pagkasatikyon. Amen. Uri nito hatta tatanggihon ma hatani di pata, nagabi turpu jamita di partangyangan, ima epistel minggu tolu dung Trinitatis di tanggal 3 Juli tahun 2022. Jenet sian pesalmen biddu ono plonom mamukka sian ayat na perjulu rori ayat na pasyahon songonom madiruk disi marulupulup tudi batama alias dok tanoon edeho kamu ma hamuliaon di guarna marmulia bahe kamu puji-pujianna dok kamu ma mandok di bata tung nasokal doa kapabahinanmu binahin ni hinatibul ni gogom iko marsoba tuho akka musum ikon liat purtibion tahe marsoba tuho sogot jala mangedeho ko mangedehon guarmo robe mahamu marnida akka pabahinan ni dibata tung nasokal do pangarajeonna di manusia nunga di pauba ibana lauti gabi mahiyang mardalapat do na sida manaripari batang aiki marlasiruha do hita ujui mida ibana matua ibana mangarajai marhiti-hiti hagogonay saya mangaranapi matana tuak kabangso asa unang dibagijang akapangguturi dirina puji ma debata nami hamu ali akabangso jala pato bagyo kamu ma suara puji-pujian na ibana mabahin hosata mangulu jala dang diluas tota tarsuladit iru sahat na nagabi topit ni jamita di tikyaw ni mangulahon na dinggan mardupon sa luhut halak hawa karungan sa porsyaon ahama na buhay mangojar rohata madok mulyati sa dahasomala ni mulda pota parsauliak kita dapotan paso-paso manang gabi na niula sinur na pinahan burju akayanakon hasia sudina sida pistar di persekolaan marhay pason hisar manang malum sianak kaparsahiton macam maragam dotahi na mabahin gabi las ruhatta jala sialan nila siruhai gabi taboto mamadok mauliati didok sian hata mauli di ati-ati ahado mabahin mauli di ati-ati tay las ruhatta ahado mabahin gabi taboto madok muliati totu ala arong debucirna hawa karungan sa porsyaon e turpu jami taon pesalmen biddo ono plonom ima sada edde hamalateon na patuduhon las kiruha hinarohon ni pangurupion manang padonganion di Tuhani pesalmen ono pulonom ima na sinaraton ni Raja Hizkia adurak sohamasa ni hawangon di bangso Juda tu Babil sada edde na mangarimangi marningot sa luhut pabahenan ni di pata di partikian na siya laon siyan pesalmin biddu ono plonomon diajari ditugu-tugu do hita lah mangarimangi isi do di pata na sun hinagukui songod dia pabahenan na jala buhama pangalahotta lah marsobba manang madok mulyati tuibana omma juju na taida siyan turpu jameton asa sudi jolmay uboto mamilang-milangi akadinggan basa ni Tuhani nang mabahin na dinggan tujolmay di pataryas do diturpukon so dia pabahenan ni dipata tubangso Israel naung dung paluahon na sida siyan parhatubanan ni ima dipataan Israel naung paluahon na sida siyan parhatubanan Misir jala di pardalanan ni di paluaro na sida siyan akka parmaraan di ayatonom takas didok nunga di pauba-iba na lauti gabi mahiyang mardalapat do na sida manaripari batang aiki marlasiroha duhita ujwi mida ibana
Hama karungan waso dot hato ngamun ni di bata. Ido na di patuduho di turpu jamiton. Di bata na marmulia, di bata na sokal, na suni hinagugudu ibana, siya na jolo sa arudiak kapartikian na mangihut rode saliling nililig na. Pardengga basa do ibana, jala tamado bangso Israel, madok poliati tu Jahuba di bata. Suang-suang ni pinakita, tamado niyan madok poliati tu di bata, di bagasang Kristus tu hatay na mga ramuti, jala masu-masu, nguluta garu parsada-sada. Nuaing tasigati maju, akadiyama na mabahid diri taon, ngulut taon, olo madok poliati tu di bata. Sa ingot do hita madok poliati, dia do gumudak kita mangido si Pangidoon na riko siya Tuhani, siya na madok poliati. Ra, mulo jujur hita, sa umura do, jala, sa unggugwad do hita, mangido si Pangidoon, apalagi uju pojot pakilalaat ta. Unakon tutuhani, turungat tajol mape, sa marsyero do hita mangido pangurupion, manangaha pitabahid do, asal madapot na tapangiduhoni. Songoni manak tutuhani. Jumot do hita mangido si Pangido tuibana. Aliaha manamasa, olo do, las lupa hita madok moliati. Isarana ditika lapor hati itu sada inganan, martangi yang do hita. Di tengah dalan memulus harangan, martangi yang do hita. Songon na oleng kapal na tanah koki, martangi yang do hita. Songon na maul dala sidilan na tay, martangi yang do hita. Guguga lubangi, martangi yang do hita. Naik pesawat hita topu masa turbulensi, martangi yang do hita. Manigor sui na magugunya suarata, ditangyak tay. Alirun salpu ya haba karungan, manong nusahat itu tujuan, buha. Taingot tu madok muliati, olo do sipata, las lupa hita, madok muliati. Tamang dinang, dengan sapursiawan di bagasang guar ni Tuhan Yesus, di padan na baru Lukas bidu 10 pitu, ayat 15 rudi ayat 10 sia, di patorang do disi, 10 halak na marsahit huliton, di pamalom Tuhan Yesus. Alai, siyan 10 halaki, holan sahala do mardigot modok moliati. Nasyana itu dia, lupa do nasida. Tang diingot madok moliati. Hawa karuangan tarimangi majok, pabahenan di bata di ngurut taon. Akka dia ma, pabahenan, manang panguruviyon ni Tuhan di ngurut taon. Wah hawa karuangan, ngatado mauliati, turpukon takas, manosoi hita gadup, asa nong lupa hita mamuji di bata. Di saluhut pabahenan na nasilaw ni, di akan narobi, do ditik kisinwaing, so tung tahalupahon ni. Alay, sa taboto man yan madak muliate, siya na marsitutu, mamuji kwarna na badiyay. Tung majatakas doy, di hatidak ko parpesalmen, di aya waluro di siya di do ibana do. Puji madebata nami hamu ali akabangso, jala bato bageho kamu maswara puji-pujian na. Ibana mabahin hosata mangulu, jala dang diluas, tota tarsuladit. Asa disontak kas dipaingot, iya na mangulu pehita, buhi hita marhosa anan ni Jahubadu. Dilehon hosa hanguluan ni, asa buhi saluhut na buhi tabakilalahon ni, anan ni Jahubadu. Siya dia roho hosa hanguluan ni, siya dipatado. Manang buha malu ni Jolmay, dang arong dope pabeninutuan, na buhay mabahin manang patubahon, hosa. Murutung pi arong oksigen di rumah sakit, dang dosi dot hosa hanguluan ni. At sugari tabilang-bilagi majuk, arga ni oksigen ni. Dang taboto bi, siya di hepeng laho manohori laho manggarari sigano pari oksigen, naong tapake hawakarungan sa pursyaon, idubahin, tabigido paduhan, dang martuhor hosay. Ala niya ha, ay silehon-lehon ni di patadoy, jalaholan siya tuhanidoy, dang tartuho hitay. Dang arong pabrit ni hosa di portipyon. Atong monosong ni tahamalotehom ma, tahapurjuhom ma na martuhani. Taingot ma, Jahoba do mga lehon hosa hanguluan, jala ibana do na mangurut hosat taganuptiki.
Alani hama karungan tung tamaru niya kita madok mau lihati. Akup ni naing do ingototta babua sa diremoti Jehovah do hita dang di luas to tai tersuladit songon na niang durian pikiran di sudene alai maci bagas do pakorhonna asugar to suladit mahita ngamao sona na marak pamatak taon alai tung pardega bahasa do Tuhani dihaga liot tai las disidu ibana madongane hita unak sanga tersuladit kita unang tinggak kita. Boy do padurusotta. So kung danak na marsyaja na mardalan. Sari dungane na toras na dwi. So tung sanga matinggang ibana. Ala niya ha. Ala ni holong ni rohani na torasidu. Mida geling na. Muro sanga tersuladit. Manigor marlujong na toras na makalaputi yan akon na. Hawa karungan sa porsyaon. Raboy do honotta. Hita jolmon na manahurang burjuna martuhani. Saya disari Tuhan itu hita sudi akan dari kok dungulut tahun alai jojo do hita lupa desi dilehod do ari-ari dungulut tahun ono mari lahu mangula siulaun sadari dari minggu lamar sobat Tuhani alai hama karungan ari na sadari ipi ari minggu ipi gurang do mapahrasyangi lahu mula ulaun sienaro tu gareja buah hama karungan dingkad do songoni tapi kiri majuro pani totu nga salay ingot ma iya ngulut taon sa guru di Tuhan itu siya ibadah do sudene jala ikon marhapatian jala mulak tu ibadah do saluhut nay atong mo do songoni itu bicara rong tikki di ngulut taon tapa tu mama akka ulaw na dinggan siya na muji guarda na suburungi jala paturuhon hamalatin rohatta siya nakapabahenan na dinggan di ngulut tagarupan sada-sada mulu ngatar guar hita halak na martuhan boto otta mabahan na dinggan di persobota di pamujiotai doh diaka mabahenatta tuaka do ngata jolma naing tak kasih ngototta nanidok ni Tuhan Yesus di Matius bidu 25 ayat 40 sidu tudu nahodokot Tuhamu nasa na benahem muna tu sada sian anggiku aka name meton na tuau doi di bahek kamu. Soalnya itu tersurat di sada Yohanes 4 ayat 20. Tidak sonon pergabus tu halak nama dok holong rohana di dibata HP di hosomi do doganda. Ay naso maka holong doganda na ni idana tung songo dia maha holongan na di bata naso ni idana. Hamwa karungan dang tersirang ngulu persetutuan na martuhani do ngulu persauran siganupari dang boy tadok holong dorohakku di Tuhani burjuru au to Tuhani ringgas na memuji guardi Tuhani maredde marhubas diarupan di Tuhani toho mai dinggan dui tapatupa alai buhado pakorhonna molo si pabula sajodo saluhut na taulahoni dangadong labani mari suang masaluhut nai atong naik komar parulaw do hapor siyotay naik komapakorhod do horong ni rohay ana ni naing mahita madak mulyate tutuani mamuji guarna na badye siya nasaruha dohol pabahenatta jala las tapaturuhom ma siya na makaholongi dongat tajolma radi mangurupu na sida siyan roha na marsidutu atong hama karungan sa persyaon ido sitong na puji maguar ni Jehovah dokma mauliati jala taulahom ma akka nadinggan tu saluhut halak di bargogoy Tuhani mahita patupahon saluhut nay amen martang yang mahita ali Tuhan di bata para siruhan na sumurung sa dungani jala paso-paso mahami di bagasan pangaramotyo mula patupahon akan dinggan dinamuji guarmu dohot patupahon na muli so parbuin ni pamujan nami siyan na patupa na dinggan tuaka dongan aja may jolma marmulia magwarmu manotong roda sa liling na di bagasan ng Kristus Yesus Tuhan nami jalo matang yang namion amen.